Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Kita sambung balik tajuk ini. Oke, ingat tajuk ini tajuk yang berkaitan dengan fizik, bio ini. Sains teras ada 3 komponen, iaitu biologi, ada kimia, ada fizik. Jadi kalau komponen biologi, contoh mikroorganisme, makanan, biasanya kamu suka sebab benda itu benda nampak di sekitar kamu dalam kehidupan seharian dan senang kamu faham. Manakala yang selalu budak pelajar tidak suka ini ialah tajuk-tajuk yang melibatkan kimia dan fizik. Contoh kimia sebatian karbon, cerita pasal atom, cerita pasal nuklear, benda yang kamu tidak nampak. Ada tapi tidak nampak. Dan ini juga tajuk-tajuk fizik. Jadi macam kita bincang hari itu. Daya, mana kita nampak daya graviti. Tapi benda itu wujud, kita nampak kesannya. Oke, tekanan. Tekanan kalau kita sekarang di permukaan, kita tidak rasa tekanan atmosfera. Tapi kalau kita pergi menyelam, pergi laut dalam, atau kita naik gunung Everest, kamu akan rasa tekanan. Oke, jadi kita sambung tekanan bendalir. Oke, macam kamu eksperimen yang kamu sudah buat hari itu, oke, makin dalam, makin tinggi tekanan. Kalau kita menyelam di laut, maksimum Malaysia boleh pergi macam 100 meter. Kalau pergi lagi, pecah gegendang telinga. Kalau kita pergi 1 km, bukan lagi pecah gegendang telinga. Silap-silap tengkorak kita pun pecah. Tekanan terlampau tinggi. Okey. Kalau kita ada bekas begini, ada salur, ada pipe kaca. Okey, ada sini besar sikit pipe-nya. Kita masukkan air, kita tidak alirkan, biar saja, maka seperti yang kamu tahu, parasnya akan sama. Okey, paras airnya akan sama. Okey, paras. Okey. Kenapa? Sebab tekanan sama. Tapi kalau kita alirkan air, kita tahu dia mesti turun. Maknanya tekanan berkurang. Macam air pipe kamu kan, katakanlah kita punya air ni kita ambil dari silam. Jadi cikgu di bandar. Katakan ini orang warisan. Sudah tentulah kami di bandar ini tekanan air kami tinggi, airnya laju. Kenapa? Sebab dekat dengan sumber. Silamnya dekat dengan sumber. Jadi ini diagasi. Jadi kalau di sekolah, di warisan, area di sebelah sana tu, yang jauh dari silam itu, tekanan airnya rendah kerana memang itu hukumnya. Semakin jauh dari sumber air, tekanan semakin rendah. Cuma, di sini ada dia punya perbezaan. Bila pipe itu disempitkan, dikecilkan, maka di situ halaju tinggi. Halaju tinggi, tapi tekanan rendah. Jadi paras airnya lebih rendah. Boleh? Saya ulang balik. Semakin jauh dari sumber, ini sumber air. Air ini kan mengalir begini. Jadi tekanan akan semakin berkurangan. Itu prinsipnya. Kalau kamu tidak ingat, tidak hafal. Tapi kamu ingat analogi, perumpamaan. Kenapa orang-orang di Batu Satu, di Taman Aman, di Saint Dominic, airnya laju sebab tekanan airnya tinggi. Kenapa? Sebab dekat dengan sumber air dari silam. Kenapa? Tempat-tempat yang jauh dari silam, airnya tidak kuat sebab tekanan tidak tinggi, jauh dari sumber. Okay? Next. Ini eksperimen. Okay? Cikgu hanya boleh tunjuk, kita tidak boleh buat sebab kita tidak di sekolah, kita tidak bersemuka. Okey, ini pula udara. Ini ada air, asalnya asalnya paras airnya sama. Masa tidak ada pergerakan itu, paras air sama. Tapi bila ditiup, udara digerakkan, okay. Kamu tengok di sini naik. Kenapa naik? Sebab di sini tekanan
Sini tekanan rendah. Kalau tekanan rendah, macam kita sedut air pipe tu kan, air kotak. Bila kita sedut, maknanya tekanan di mulut kita itu rendah, maka air dari kotak itu atau air dari minuman itu ditolak ke atas. Oke, dapat tekanan rendah. Di sini tekanan tinggi. Oke, tekanan. Jadi yang ini menolak, kan? Tolak. Jadi turunlah paras air itu. Tapi kamu tengok, di sini tekanannya paling tinggi, kan? Ini tekanan paling tinggi, ini rendah sedikit sebab dia tinggi sedikit. Boleh paham ya? Terbalik dengan ini tadi. Dia terbalik dengan air. Ini udara. Tapi prinsipnya sama. Tekanan di sini lebih tinggi dari di sini. Tapi tekanan di tempat ini, pasal ini pipe-nya lebih kecil. Tekanannya lebih rendah, maka air ditarik ke atas. Oke, sebelum kita tengok prinsip Bernoulli, kita tengok pergerakan udara. Sama juga dengan pergerakan bendalir. Any form cuts through the liquid as it would through air. This shape is not streamlined. As the liquid strikes the front or leading edge, pressure is built up which causes resistance. Then, as it rolls Oke, bagi yang tidak paham begini. off the rear, it is thrown into spins or eddies which create a suction. Oke, air itu dialirkan di bentuk segitiga ini, dan di atasnya tu ada bola-bola halus macam polystyrene. Jadi kalau kau perhatikan, di sini aliran air itu laju berbanding di belakang. Kan? Di sini ada berpusar ni, itu daya seretan. Behind the body. Oke, kalau bulat. Regardless of shape, some Kau perhatikan, di sini air itu laju berpusing. Di belakang ini, tidak. Aliran air itu perlahan. resistance is unavoidable. As the liquid goes by the shape, its direction of flow is changed, and this change of direction wastes power. By rounding off the corners, this change of direction is made more gradual, so the amount cut down resistance. This decreases the violence of the eddies and reduces the suction in the rear. With an even thinner shape, the liquid flows more easily and there are fewer eddies at the rear. A stream Oke, satu lagi cikgu mau kamu bezakan. Ini dipanggil bentuk streamline, bentuk ikan. Oke, kapal laut selalunya ambil ini. Kalau kau perhatikan, kalau bentuk ini, line shape with blunt kalau bentuk ini air mengalir smooth ataupun tidak ada halangan, tidak ada pusaran di belakang. nose and tapering rear eases a hole with the least resistance and brings the liquid Oke, di depan ini dipanggil daya. Nih, kalau silibus lama kamu belajar, ini dia geseran, di belakang seretan. Jadi kalau bentuk bulat, as the liquid goes by. Then, as its direction of flow is changed, kamu nampak tuh air di sini susah, ada daya seretan kuat, susah dia bergerak. Itu sebabnya kalau ikan buntal lambat, sebab bulat. and this change of direction is made more gradual. Suction in the rear. Nah ini, kamu tengok, ini pun masih ada pusaran di sini, buat lambat. With an even thinner shape, the least resistance, and brings the liquid together at the rear with the least disturbance. Oke, ini bentuk paling bagus, paling laju. The ideal streamline gets through the air by reducing wind resistance. Air meets the problem of wind resistance. So engine Oke. Next, kita tengok ini eksperimen hari itu. Yang cikgu suruh kamu tengok. including this rather large-scale demonstration. Kalau time sekolah cikgu buat ini ya. Cikgu ada blower. Oke, sekarang nih kamu tengok bola itu ditiup tapi dia tidak naik melambung ke atas. Mau juga dia turun ke bawah. Nah, persoalannya kenapa? Lepas tu nanti dia condongkan bola tidak jatuh.
Okey. Jadi persoalannya di sini ialah kenapa bola tidak jatuh ke bawah? Kan? Kan ada graviti. Sepatutnya bila ditolak, bola ni melantun lah macam kita tendang bola, tapi kenapa bola tu balik ke bawah? Ini lagi pelik. Kenapa bola ni ke sini? Kenapa dia tidak begini? Kan? Sepatutnya bola tu jatuh ke sini. Jadi cuba kamu bayangkan, sebenarnya bola itu ditekan. Bola tu ditekan ke arah sumber angin ini. Ada tekanan di situ. Okey. Kalau kita tengok eksperimen tadi, eksperimen yang sebelum tadi cikgu tunjuk tu, yang dia buat tu, kan? Kalau bentuk bulat, di sini laju angin, kan? Di sini ada angin ni. Okey. Tapi di sini berpusar-pusar, kan? Jadi di sini laju angin rendah, maka tekanan tinggi. Di sini laju angin tinggi, tapi tekanannya rendah. Maka bola tu ditolak ke situ. Jadi bola tidak akan jatuh. Tidak jatuh. Kenapa? Sebab bola ditekan ke arah sumber angin. Dan ini menolak, ini menolak. Dalam bola tu sangkut di situlah. Kan? Ini. Ini menolak. Tekanan di sini tinggi, ditolak ke sana, dan ini menolak ke sana. Jadi seri bola tergantung. Itulah dipanggil prinsip Bernoulli. Okey, apa dia prinsip Bernoulli? Semakin tinggi laju udara atau bendalir, semakin rendah. Semakin rendah tekanan. Itu prinsipnya, terbalik saja. Semakin tinggi laju udara, semakin rendah tekanan. Okey, Kenapa bola ditekan ke sini? Sebab di sini laju rendah, maka tekanan tinggi. Kenapa di sini laju tinggi, tekanan rendah. Jadi bola ditekan ke sini. Tapi ini menolak ke sana. Jadi bola sangkut di situ. Tidak jatuh, tidak terpelanting. Okey, atau sebaliknya lah. Semakin rendah laju udara atau bendalir, semakin tinggi tekanan. Okey, kita tengok lagi eksperimen Bernoulli. Okey, ini sudah sama. Ini sama macam tadi. Ini yang bagus ni. Kamu tengok. Ditiup di tengah-tengah. Maknanya laju udara di sini tinggi. Dan apa akhirnya? Berlanggar tu tin. Soalnya kenapa tin tu berlanggar ke dalam? Kenapa tidak terkeluar? Ini. Kertas ni. Kan? Bila ditiup, bercantum hujungnya. Sepatutnya terbuka lah. Macam gitu. Kenapa kalau ditiup bercantum? Okey, belon. Bila ditiup di tengah, belon itu jadi bercantum. Bila tak ditiup, berjauhan. Kenapa kalau ditiup dia berdekat? Kan? Sepatutnya kalau kita tiup, kalau ikut logik, bila kita tiup, mestilah dia terbuka. Tapi ini tidak. Bila kita tiup, melanggar tu belon. Ini ada kait mengait dengan tadi prinsip Bernoulli. Okey, jadi kamu tengok balik prinsipnya. Bila dia tiup di sini laju tinggi, laju udara tinggi di tengah, jadi tekanannya rendah. Kan? Jadi bila di sini tekanan rendah, maka di luar tekanannya tinggi. Okey? Di luar tekanan tinggi. Jadi apa jadi? Tin itu berlanggar. Okey, ditekan ke dalam. Tin itu ditekan ke dalam. Faham ni prinsipnya kan? Okey, sama juga dengan ini. Bila budak ni tiup, di sini laju tinggi. Jadi tekanan rendah. Jadi di luar akan menekan lebih tinggi. Jadi hujungnya bercantum. Kan? Dia bila ditiup begini. Tidak tiup terbuka. Sepatutnya kalau kita tiup mestilah terbuka kan? Okey, sama juga dengan belon.
Okey, bila ditiup di sini halaju tinggi, tekanan rendah. Jadi belon itu ditolak ke dalam dan berlanggar. Sebab tekanan di luar di sini lebih tinggi berbanding tekanan di sebelah dalam. Jadi faham sudah kamu kan? Okey. Okey, sayap kapal terbang bentuknya dipanggil bentuk aerofoil. Bentuk aerofoil. A-E-R-O-F-O-I-L. Kenapa? Sebab di sini halajunya tinggi. Di sebelah atas halaju tinggi. Maka tekanannya rendah. Jadi di bawah ini halaju rendah. Maka tekanannya tinggi. Jadi oleh kerana bawah menekan lebih tinggi, maka kapal terbang ditolak ke atas. Ada daya angkat dipanggil. Okey, gas. Lighter, ada lubang udara kan? Jadi bila ditiup gas ke sana, udara di luar masuk. Kenapa? Sebab tekanan di dalam rendah. Okey, tekanan di dalam, tekanan rendah, jadi udara masuk ke dalam. Okey, kita tengok bentuk aerofoil. Ini bentuk aerofoil lah, bentuk sayap kapal terbang. As the angle of attack of an airfoil increases, the flow in the boundary layer stops, then reverses direction. This is called... Okey, yang putih ni asap. Dan bilik ni ditiupkan angin, jadi asap itu dihasilkan oleh, ada lubang-lubangnya, jadi ada jalur-jalur asap. Jadi kalau kamu tengok di sini, pergerakan udara tu sangat laju sebelah atas. Jadi prinsipnya bila halaju tinggi, maka tekanan rendah. Di bawah ni halaju rendah, maka tekanan tinggi, maka sayap ni ditolak ke atas. Boundary layer separation. As angle of attack increases further, the point of separation moves forward on the airfoil until it has so disturbed the flow around the airfoil that further increases in angle of attack produce less. Okey, ini eksperimen yang cikgu buat 2019. Kamu tengok bentuk sayap kapal terbang tu. Melengkung sebelah atas, di bawahnya kurang. Jadi bila ditiup pakai blower, naik. Okey, bila tidak ada angin, jatuh, tidak naik. Okey, bila ada angin, di atas kan halaju tinggi, maka tekanan rendah, di bawah halaju kurang, tekanan tinggi, ini ditolak ke atas. Itulah prinsip Bernoulli. Okey, ini sayap kapal terbang, kamu tengok bentuknya, dia buat tu mesti melengkung di atas. Jadi kalau kamu buat kapal terbang di kampung, ikut bentuk ini. Okey, bukan sahaja sayap kapal terbang, helikopter dia punya kipas itu juga bentuk aerofoil. Macam mana tadi bentuk aerofoil? Ini. Melengkung di atas. Jadi sayap tu samalah juga kipas. Okey, kalau kamu tengok kereta api laju, tajam. Jadi sama juga. Tekanan di sini tinggi. Jadi kereta api itu tidak terbabas dari landasan. Okey, itu sahaja untuk tajuk.